Jawohl, servus. Mir sin zruck bei GTA 4. Un in der letzten Folg haben se die Kett abgeknallt. Un des bei der Hochzeit vom Roman. Ich dät mol sagen, des stinkt nach em Rachefeldzug. Un zwar nach em gscheiten. Okay, Liberty City. Wie schaut denn aus? So, was is denn da los? Jetzt hab ich ja keine Mission mehr, gell? Des heißt, was tu ich? Hey, sag mal, Kumpel. Vorsicht, jetzt komm ich. Scheiße, Moment, Telefon. Niko, I and Roman have found one of that rassclaat Pegorinos man, seen? He be inna some building inna Corey Square. We keep an eye out pon him. Wait for me. I'm on my way. What is Roman doing there? This is not the place for him. He backing you up, Rasta. I and I both be, seen? One love. Der Roman un der Jacob. Pass auf, da fahren mer um. Jetzt sin die Pegorinos fällig, gell? Die verdammten Macaroni-Gangster. In 100 yards, turn right. Aus der Bahn, Burm. Jetzt kommt der Racheengel. In 200 yards, turn left. Scheiße. Die verdammten Falschparker. Genau wie der da. Des hat er davon. Der gschissene Moped. In 800 yards, turn right. Sonst hab ich für die Pegorinos immer die Drecksarbeit gemacht, gell? Aber jetzt sin fällig. Die sin zweigegangen. Vorsicht! Driften! Gottes Willen! Aber was habt ihr's? Ich park da. Ja, Kumpel, kennt dich aus. Ja, so, mein Rasta, wo is der? Wahrscheinlich sprengt er mich durch die ganze Stadt. Des is meistens der Fall. Mein Gott, der Verkehr. In 200 yards, turn left. Turn left? Wo? Ah, da vorne. Vorsicht, Taxi. Hoppala. In 10 yards, turn right. Was, sag einmal, tut mir leid. Mein Gott, des wollt ich net. In 200 yards, turn left. Ja, was is jetzt? Links oder rechts? Des scheiß Navi. Hoppala. Des war eine Laterne. Wo wollt ihr jetzt, hä? Ach, da vorne. Okay, Jacob, wie schaut denn aus? Ich bin zu allem bereit, gell? Niko, get inna the car. Alright, my bredda. That bloodclaat been a the place. And I been follow him for a time, seen? Mi think him next stop a Pegorino. We a go follow him there, seen? Thank you, both of you. But I do not think this is the place for you, Roman. This is too dangerous. You are my cousin, Niko, and Kate died at my wedding. I'm helping you. Rahtid, see him deh? Yuh haffi stick to him, mi bredda. Fuck, we got a tail. Better lose this piece of shit on the way back to the Peg. I don't want to be late. Folge Pegorinos Gangstern. Verstehe. Na gut. Hinterher. How do you know he's going back to Pegorino? He been run around town like a headless chicken, yuh know, Rasta. Picking up shit. Him desperate. There's nowhere left for these guys to go. The whole city wants them dead now. Well, I guess I'll be doing the whole city a favor when I kill Pegorino then. The fool thought he could be a big player. This man will lead us there. We'll get him, cousin, I assure you. Seen, bredrin, I and I be after him. Ain't no way a bwoy a go live another day pon this earth. Seen? He's a dead man. Dead man. Fuck with the wrong Rasta and ting. This he will realize soon enough. Sag mal, Jacob, wie schaut denn aus? Der wird zurückschießen oder was? Ich mein, die schießen auch. So mal, wo fahren denn die? Die sind doch besoffen schon. Where the fuck is this guy going? Easy, mi bredda. He's taking us to Pegorino. You need to chill. I'm not fucking chill. We're speeding down the highway and who knows how fast. Cars are coming toward us. People are shooting at us. How can you be chilled? You've been smoking too much, Jacob. Whatever chilled is, this is not it. You said you wanted to help, Roman. You said you wanted to give Pegorino payback, just as much as I did. I did. I do want to, but, you know, I don't want to die. I have a wife to think about now. I've got nobody now. Dat nuh true, blood. Yuh got I and Roman, seen? Roman just scared and ting. Him don't mean what him saying. We gwine mash up dis rassclaat, mash him up good. Seen? Roman, that's what yuh feeling, don't it? Sure, sure, that's what I'm feeling. Niko, I want to get this guy. I just don't think we want to take any unnecessary risks while we're doing that. Roman, the last thing I want is to lose you as well as Kate. I can't imagine how I'd feel if I lost you today. But Roman, I will not let this piece of shit go. He is taking us back to Jimmy Pegorino. Mein Gott, der Rasta, der redt grad die ganze Zeit gscheit daher. Are you trying to kill me now? He cannot go much further. We must reach Pegorino soon. At least we're seeing some of Alderney. I don't normally come this side of the West River. Seen, Roman? Nuh come pon dis ground neither and ting. It's a different city from the rest of Liberty. True? I am not taking you on some tourist sightseeing tour. We're chasing a scumbag back to his boss. Then we're going to make that shithead pay for what he did to Kate. Understand? Sure, cousin, sure. Eyes to the front, mind on the job at hand and all that shit. We going fi stop soon, yuh know, Niko. Mi hear from mi sources that Pegorino, he might be hiding in the north of Alderney somewhere. Okay, we're making some progress then. We will keep on this guy, and hopefully he won't fucking kill us or crash before he leads us to Pegorino. I'm about ready to see that particular moron. Yeah, me too. Er sagt, dass er bald steh bleibt, gell? Da bin ich gespannt. Da möchten die Abkürzung oder was? Was ist? Nach links. Scheiße. Bissel angefahren. Was soll denn das sein? Alright, this is where he be going. What's the plan, Niko? Jacob, you and Roman stay back. I'm going in to meet Pegorino. Cousin, me and Jacob are here to help you. What? We want to get this rassclaat fool, Niko. Jacob, the best way to help me is to keep my cousin alive. I don't want to lose him as well. Also, figure out an exit strategy. When this guy is dead, I'm not going to want to hang around long. Okay, Buam, jetzt wird's ernst. Jetzt wird Blei gespritzt. Ja, schön. Du Hamperer. Stay down! Hey, sag's doch mal, Buam, wie schaut denn aus? Vertragt des Raketen schon, oder? Pass auf. Jawohl. Da fliegen's, gell? Die Saubuam. Jeder schön. Wo Hamperer? So, mal, da los. Geben die in die Grillfeier, oder was? In die Pfoten. Pass auf, jetzt komm ich. Jetzt haben wir die blöde Kuh. Geh mal heim. Die schreit dauernd. Ja. Du nimmer, Kumpel. Du hast was um, gell? Eine schöne Westen. Verstehe. Bleib du liegen, gell? Ja, pass auf. Die vertragen doch bestimmt aa Granaten, oder? Bitteschön. Oh. Ja, da fliegen's, die Buam. Ja, da vorn schun. Hammer glei. Wow. Ja gut, zum Mond is er net kommen. Was is da los? Da kracht's so, gell? Weiß net warum. Kumpel, da brennt was. Oh. Jetzt moan ich, hat's umgehaut. Und jetzt hab ich eine SMS gekriegt, pass auf. Ich hab einen Fluchtplan. Ja, schön. Ja. Ja, der Grund, schön. Oh, na. Wo? In de Müllgrumm, schön. Die Deppen, pass auf. Etwas Muni. Und jetzt muss ich. Wo muss ich hin? Da rein. Moment. Ich häng. So mal. Du gscheiter Hund. Pass auf. I don't give a shit! Frohe Ostern. Aber hallo. Pass auf, mehr noch net. Zur guten Verdauung. Da bist du wahnsinnig, ja? This is it! Ja und? Schicht im Schacht oder was? Ja, Kumpel, zusammenreißen. You should not have fucked with me! Hey, Medikit. Zum Glück brauch ich's noch net, gell? Ja. Go to hell! Den hab ich festgenagelt. Oh, Herzinfarkt. Oh, der bleibt liegen. Is gscheiter. Okay, wie schaut denn aus? Keine Sau mehr da. Wie schaut denn aus mit dem Pecorino? Aa net da, ha? You motherfucker! Don't think for a second that this was anyone's fault but your own! You could have worked with me and everything would have been gravy! I wanted out, and you killed someone I cared about. It's over for you now, Jimmy. I'd clip that bitch again if I had the chance! Verfolge Pecorino. Jimmy, oh Jimmy, es is vorbei. Wenn ich di erwisch. Get that immigrant shit! Was sagt er? Wer? Sieh doch. Weg mit dir. Runner. Du Vogel. Will someone get rid of this dickhead already? Sie kommen. Vorsicht. Ja, Freunde, net mit mir. Up and stay down. Mit dem Beil macht sie das net. I'm sick of killing these lackeys. What? Oder liegen bleiben. So, mehr. Wahnsinniger. You're mine! Sag mal, Bruder, wie schaut denn aus? I got a look on you. For killing Jimmy P. I ain't backing down. Der Jimmy, wo is der Jimmy? Da vorne irgendwo. Hallo Jimmy. Ja, wer is da? Moment. Bitteschön. Der is voll Deppen. Sag mal, da brennt schon. I still got something left. Wo ist der? Da ist er. Scheiße. Was jetzt? Oh Gott, mein Moped. Ja, das auch noch. An der Küste bleiben, ja gut. I'm going to get you, Jimmy. Der Küste entlang. Ein Leben lang. Mein Gott. Ich mein, endet im Chaos. She didn't do anything to you. Alter, gib auf. Scheiße. Außer Reichweite. Why didn't you just hit me instead? Ah, der Bahn ist Deppen. Ja, wer ist da? Ach, der Roman und der Jacob. Da schau her. Not without me, you're not. Couldn't you have killed me, you dumb shit? Geh weg, der Mann. Schau mal. Eine Nummer geschoben am Strand, hä? Oh, da über die Rampe. Oh Gott, ich Rampensau. Fuck you, Peggery! Jetzt hast du, was hat der? Wo soll das sein? Ein Bergschü, pass auf. Come on, NB, you can do it! Niko, you can do it! Bin so langsam, Mann. Oh Gott. Was ist passiert? Bin abgestürzt. Scheiße, gescheitert. Jetzt hab ich mei arme Tastatur misshandelt. Ich glaub, da muss ich e bissel schneller sein. Sehr fix. Das bedeutet, die ganze Scheiße ist von vorn. So, mein Land. Wie schaut denn aus? Nimmt man da mit? Bin ein Schiffbrüchiger. Moment, da ist Lotter. Wie schaut denn da aus? Wie schaut denn aus? Wart, ich mag auch nicht. Mein Gott. Ansprüche auch noch stellen, gell? Das heißt wahrscheinlich, ich muss nochmal die ganze Ballerorgie von vorn spielen. Tut meinem leid. Ja, was jetzt? Ja, gut. Nein, warte mal. Okay, Buam. Die Scheiße von vorne. Bitteschön. Wow. Oh. Alter, warum? Da schreit er schon wieder, hä? Die blöde Kuh geht ja nicht heim. Au. Mitten in den Schädel. Ja, bei Murph. Bitte runter. Wow. Vorsicht, das Ding brennt. Genau wie der Typ da vorne. Wer brennt das da? Wer zur Hölle schießt da? Geh doch. Na gut. Die Karre wird die brennen, gell? Scheiße. Meine Weste is fort. Zu meinem Leid is die Weste fort. Okay, das heißt, noch mit eine. Wo der erste? Wo der zweite? Ja, Kasperl. Wer noch? Da unten. So, mein Kumpel, bleibst du mal liegen, ha? Ich hab mir die extra wünsche. Na gut. Okay, dann kommt wieder der Pegorino. You motherfucker! Pass auf, das kennen wir schon. Jetzt, wenn ich das beim zweiten Mal aa nicht schaff, dann muss ich's offline machen, gell? Nicht, dass sich das ewig da hinzieht. Clip that asshole! Pass auf, die anderen zwei Hamperer. Oh. So long! Ein Schuss in die Schnauze. Get rid of this dickhead already! Ja, weiter, Kumpel. Bobby. Die kommen. Die brutalen Hunde. So, gut, und schon. Jetzt kommt noch die Karre. Alter, da sind sie. Und schon wieder tot. Ja, so mal. Der brennt wie Zunder, gell? No one can keep me from him. Scheiße, das Boot schon. Zefix. Das hat meine Chance gewesen. She didn't do anything to you. Dann wart ich den Deppen mit dem Boot noch. Wahrscheinlich muss ich sehr schnell auf die Tastatur hämmern, gell? Why didn't you just hit me instead? Und dann geht es. Warum? Oh, tut mir leid. Okay, da ist der Jacob. You're not getting away, Pegorino! Ja, der hat was, ey. Ich hol mich, der rennt. Moment. Not without me, you're not. Ich hab Probleme. Couldn't you have killed me, you dumb shit? Okay, wo sind die Rampen? Da vorn, gell? Was ist jetzt? I'll swim if I have to. Yeah. Okay, komm, einhämmern. Up, Niko! Get up here! Niko, you can do it! Climb! Come on, NB, you can do it! Okay, Burm, ich bin wieder gescheitert. Scheißdreck. Mann, das funktioniert nicht. Ich tät mal sagen, ich muss die ganze Sache offline machen, gell? Das könnte sich als Problem ausstellen.